Туннэ «Огыр-бугыр» программаын тӥ тодматскоды: Илья Едыгаров, удмурт битбоксер, мар со битбокс, кылзом. Кырӟаса лэзёз али егит нылаш Ульяна Хохрякова. Сессия — студентлэн сюлмаськон вакытыз. Кызьы экзаменъёсты сётоно витьлы, вералоз Андрей Клабуков. Ми кутскиськом. Огыр-бугыр. Лымы тӧдьы, лымы тӧдьы, лымылэсь тӧдьы, кыӵе тӧдьы. Кытӥ ветлӥськод, вераським вал но. Тӧдьыме дася, Егор. Тӧдьыдэ? Да. Ну-ка, возьматы ай. Ух ты, модно-то. Последний модель. Озьы, Егор, мынам туж тӧдьы, крутой. Аспӧртэм. Быдэс пулэсь лэся но. Пулэсь. Одӥг кортэз но ӧвӧл. И самой валтӥсез — со удмурт. Тазьы ымын-чыртыен кылын куара поттон нимаське битбокс, нош сое быдэстӥсь — битбоксер. Со кылдӥз Америкаысь, Нью-Йорк. Вот, вал отын сыӵе сьӧд адямиос-а, мар-а шуод, кудъёсыз лыдӟо вал хип-хоп, и вот отысь потӥз битбокс. 30 ар талэсь азьло битбокс луиз, вуиз дорамы. Битбокс — со хип-хоплэн витетӥ элементэз луэ. Хип-хопе пыро эмси, граффити, диджеинг, брейк-данс. Со ымын пӧртэм куараос поттон искусство. Англи кылысь битбоксэз берыктыны луэ драм-машина яке коробка удара шуыса. 80 ар талэсь азьло урамъёсын шулдыртӥсь крезьгурчиос труба но саксофон интые куараенызы шудӥзы. Зэмзэ вераса, битбокслэн кылдон историез туж трос дауръёс кыстӥське. 1200 аръёс бере Франциын чиганъёс пӧртэм куараос поттыса крезьгур кылдытъязы. Африкаын но ритуал крезьгурзы битбокслы тупалляз. Мугоренызы пӧртэм куараос поттылӥзы. Соин но та дырозь тодмо ӧвӧл, кин вал нырысетӥ битбоксер. Битбокс со простой сыӵе направление ӧвӧл, со выделиться кариське мукетъёсызлэсь. Малы ке шуоно, тон ачид лэсьтӥськод музыка, ымыныд нокыӵе инструменттэк. И со мыным туж умой потэ. Илья Едыгаров, удмурт битбоксер. Куараен, чыртыен, ымын, кылын лэсьтыны таӵе куараос — со капчи ӧвӧл. Солы кема дышетсконо. Ачим мон кутски битбоксэн вырыны школаысен, со вал куатетӥ яке сизьыметӥ классысен. Мон учки сыӵе битбоксерез, Вахтанг вал, видеозэ учки мон солэсь, мыным со туж зол кельшиз. И мон вырыны кутски та удысын битбоксить карыны. Туж секыт вал нырысь, нокытысь учкыны, нокин уг юртты. И мон видеосысь дышетски битбокслы. Эшъёсы нырысь шуизы вал: ма пе со сыӵе, фу, ма тӥ ымыныд суртылӥськод, всё такое. Мон нырысь кер потӥ вал, конечно, соослэсь. Но мон возьматон ай тӥлед, шуи, и битбоксить то дальше. Хоть ма мед шуозы, а мон лэсьто сое, вот. Мынам пӧрме ини со калленын. Нарабатываю. Илья дышетске Ижкарысь культура колледжын, нырысетӥ курсын, яратэ рэп. Вот кызьы рэпез лыдӟод биттэк? А татын нокыӵе инструмент но кулэ ӧвӧл. Куараен быдэс минусовка но лэсьтыны луэ. Трос секытъёсыз, шуо мон, трос. Кудъёссэ мон уг на ай быгатӥськы но, мыным туж секыт вал горловой бас. Ой, со ик секыт. Прям мон лэсьтыкум сое, мынам горлое разрывало, и мон чаен сое юысал. Чай юисько, шутэтскисько и выльысь. Илья пӧртэм крезьгуро инструментъёсты но кутыса битбокс лэсьтэ. Удмуртиын битбоксэн вырисьёс трос ӧвӧл. Илья одӥгез соос пӧлысь. Солэн ваньмыз азьпалан. Кин тодэ, оло, ӝоген удмурт битбоксэз но кылом. Гуртын паймо. Пересьёслы возьматӥ вал, соос серекъязы вал нырысь. Бӧрысь дорам куное ветлӥз соседкамы. И соло косӥз лэсьтыны выльысь, яраз пе, кельшиз. Мон удмурт пияш. Давай, Вероника, вераськом тазьы. Кин кыдёкегес кошкоз, со обратно туптэ дӧдьыосмес. Давай, адӟом. Всё, вераським. Ульяна Хохрякова вордӥськиз Эгра ёросысь Сэп гуртын, дышетске Удмурт кун университетысь удмурт кылтодонъя факультетын. 19 арес. Нырысь сцена вылэ мон потӥ 4 аресын. Со вал «Ӝужась кизилиос» конкурс Игра ёросысь. Ачим вордӥськи Сэп гуртын, отын пичи дырысен кырӟаны кутски, шуом. Вот нырысьсэ потӥ «Ӝужась кизилиос» конкурсэ, собере, ну, конечно, мынам уг поты вал потэме, но монэ пӧяса но, али но мыным мадё, пӧяса но пе куклаен но, шоколадэн но монэ поттӥзы сцена вылэ. Отын мон аслам номинациям басьтӥ нырысетӥ инты, собере уже озьы кызьы ке пӧрмиз, котькуд аре со «Ӝужась кизилиос» конкурсэ мон пыриськисько вал и, ну, ӵемысь басьтӥсько вал призовой инты, шуом. Ульяна Хохрякова крезьгур дуннеын будэмын. Семьяяз ваньзы кырӟало, быдэс выжыез кырӟась шуыны луоз. Крезьгур — со улонэ, вера Ульяна. Кырӟанъя пӧртэм ӵошатсконъёсы пыриське. Университетын дышетсконаз крезьгурен тунсыкъяськон нылашлы уг люкеты. Сессия висказ но хоббиезлы инты шедьтэ. Факультетысь эшъёсыныз «Берекет» нимо группа но кылдытӥзы. Сцена вылэ потӥсько ке, лобасько кадь, шуэ со. Сцена со, шуом, наркотик кадь, кызьы одӥг пол, если 4 аресысен мон отын кырӟасько ни ке сцена вылын, мон уже уг быгатӥськы асме сценатэк, улонме аслэсьтым кырӟантэк, вообще кызьы ке но уг адӟиськы ни кырӟантэк, в общем, мон асме. Удовольствие мон басьтӥсько, куке кырӟасько сцена вылын, куке чабо, куке учко тон шоры, номыр но улонын люкетыны улонын уз люкеты, куке тон тросгес маин ке вуиськод, соку тон тросгес вуиськод, тон, ну, кылсярысь, мыным кырӟанэн тунсыкъяськон дышетсконлы но кызьы но уг люкеты. Отчы но вуисько, татчы но вуисько кадь, потэ аслым. Котькытчы вуттӥськись Ульяна али но выль ӵошатсконлы дасяське. «Куарагур» — егит кырӟасьёс понна радъяськись ӵошатскон. Кырӟанэ мынам нимаське «Эрико Амон» шуыса, кылъёсыз Марина Пахомовалэн, озьы ик кыкетӥ курсысь, та факультетын тани дышетске кыкетӥ курсысь нылаш ка, кылбурчи. Нош крезьгурзэ гожтӥз Аня Образцова, егит кырӟась. Мынам номерэлэн аспӧртэмлыкез со бордын луоз, что луозы, кызьы шуод, живой инструментъёс, то есть луоз не фонограмма, не минусовка, а луозы живой гитара, луоз там-там, в общем, сыӵе, кызьы барабан африканской, шуом, сыӵе. Нылаш али мадьяр но удмурт кылъя но литературая дышетӥсь луыны тодон-валан люка, нош сюлэмызъя со кырӟась. Кин луоз азьланяз Ульяна, уг на тоды, но вала одӥгзэ: кырӟан чузъяськемысь солэн сюлэмаз ноку но уз дугды. Мед утёз Инмар, мед кошкоз сьӧд сьӧр. Давай, Егор, давай. Ну, та нылъёс скоро пельпум вылэ пуксёзы. Мар нуртэтӥськод? Давай, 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 давай. Давай, ещё чуть-чуть, давай. Ӟечбуресь, мынам нимы Хлобуков Андрей, мон УдГУ университетысь, Удмурт кун университетысь дышетскисько журналистлы. Тӥ тодӥськоды, студентъёслэн секыт вакытсы со сессия дыр. Кулэ пӧртэм учебникъёсты дышетыны, кулэ трос шпаргалкаосты кутыны, оло мае дышетыны. Тани мон тӥледлы верало, кыӵе пӧртэм шпаргалкаос луо. Тани мон тӥледлы возьматӥсько арганъёс, ӟуч сямен гармошкаос. Сыӵе шпаргалкаос, соос кисые но понӥсько и сыӵе зол уг адӟисько. Озьы учкид, карид и обратно. Хоп, карид но всё. Нош али потэ верам туннэ нунал технологиос сярысь. Али олокыӵе телефонъёс вань. Соосты кутыны можно, туспуктэм карид и учкид. Мынам потэ верам тани телефон сярысь. Татчы кариськом фото, собере экзаменын поттӥськом. Каллен гинэ шыпыт кариськом и учкиськом. Но соиз, соизэ адӟыны дышетӥсь луэ. Нош мынам верам потэ аспӧртэм часэз сярысь. Татчы мон туспуктонъёс загрузить кари, кызьы верано, но соосты сыӵе адӟоно. Экзаменын пукиськод, часэз учкиськод шуыса и лыдӟиськод. Собере кытчы гинэ кысӥськод, нокин но уз адӟы. Табере сыӵе шпаргалкаосын мон дасяськемын экзаменлы. Табере мон пичиак лыдӟо но кошко экзаменэ. Сразу, Андрей, садись за это. Ты рюкзак сними, пожалуйста. Информационные ресурсы, государственные информационные ресурсы скрывают по корыстным или политическим целям нам предоставить доступ к информации ко всей. Некоторые ресурсы не имеют средств навигации и усовершенствования поиска информации. Тани, эшъёс, мон сдатьтӥ экзаменэ витлы. Мон умой дышетӥ, мыным юрттӥзы шпаргалкаос, но мон верасько тӥледлы: шпаргалкаос юртто ке но, пыр ик кулэ дышетыны. Дышетэ, эшъёс. Озьы луоз тӥляд умой ваньзэ экзаменэз пусйыны. Тӥледлы вал Клабуков Андрей, выльысь пумиськытозь.